Good afternoon, brothers and sisters. Please kneel and let us start the novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Prayer to Saint Anthony of Padua. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, as hindi ba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iningitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli ka mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautob at sa imong kabotan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibotan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, na mamatayan minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglilawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama,
Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngarang kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan Martes sa ikaduwang simana sa ordinaryong panahon, ang satuyang mass intentions, Thanksgiving for passing the bar exam, offered by Bercasio Rotur family. Happy birthday for Ramona Ines Rañeses by Andrea Rañeses. For successful business by Ligon family. For the gift of life of Agnes Almonte. Thanksgiving also offered by Miling Alcazar and Nympha Baloyot. Special intention for good health, success, and safety by Maritana Sisters. For good health, success, and safety, offered by Ace Crina May Lasona family. For success of business, financial blessings, and safe travel by Hazel Belmonte. For successful operation of Jerome James Lopez and speedy recovery by Eileen Hamila and family. For the eternal repose of the following souls, for Ian by Azania and Padayo family, for Hortensia, Gregorio, Clotilde, Hilariona, and Regino by Muriel Sevilla, for Jean Mayer by Baby Miraballes, for the soul of Zosima, death anniversary by Santillan family, for Romeo, Belen, Rustum Sr., Wilma, Merodita, and Beteliano, offered by Bustamante, Olarte, and Sabio family. For Jose by Alcazar family. For Osos by Villafuerte family. For Marieta by Celina Salvo and family. For the soul of Vicente and Maria by Barella family. And for all the souls in purgatory.
Banwaan ning Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Inukiyaw sa linong nakiraman, ang Diyos ang nakapulanan. Ang Diyos ang nakapulanan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. ang satuyang Diyos, Diyos nin kahusayan, a God of order. Asin ining order, ibinubugtak niya, bako sa nasusog sa hustisya, kundi sa pagkamuot. He is God of justice, but also God of love. Magdulog kita ngunyan sa mahal na Diyos na mahihirakon, Diyos nin hustisya asin pagkamuot, nagahagad nin tawad sa satuyang mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, na namamahala kan mga langit nun, siring man kan mga kinakbanon. Kahiraking hinanyuga ang mga pagngayo-ngayo kan sa imong banwaan, asin warasan sa samong mga panahon, an sa imong katuninongan. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na libro ni Samuel. Nagsabi ang kagurangnan ki Samuel, sagkod no arin mo pagtatangisan si Saul, nasa kong isinikwal bilang hade nen Israel. Panuanin lana ang sungay asin lakaw, sinusugo taka ki Isay, Hesi sa Belen. Hulita sa iyang mga aki, nagpili ako nin saro sa magiging hade. Si Samuel nagsabi, paano akong makaduman? Kung maaraman iya ni Saul, gagadanon niya ako. Nagsimbag an kagurangnan. Magdara kanin sarong baka asin sabihon mo. Napadigdi ako sa pag-atang sa kagurangnan. Alukon mo si Hesi sa pag-atang, asin isasabi ko sa imo ang dapat mong gibuhon. Lahidan mo para sa sako, an ituturo ko sa imo. Ginibo ni Samuel an itinugon sa iya, asin nagduman sa Belen. An mga gurang, kan banwaan, pinagtatarakigan sa pagsabat sa iya, asin naghapot. Ano marahay ang katuyuhan kan sa imong pagdigdi? Opo, simbag ni Samuel, napadigdi ako sa pag-atang sa kagurangnan. Maglinig ka mo, asin ibanin do ako sa pag-atang. Pinalinig man niya si Hesi, asin an sa iyang mga aking lalaki. Dangan inalok niya sa pag-atang. Kan nagdadangadang sinda, nahiling niya si Eliab,
asin nagsabi siya sa sadiri. Uyan ng God sa atubang ning kagurangnan, an sa iyang pinili. Alagad ang kagurangnan nagsabi, dai mo pagilingon an sa iyang lalawgon, o an sa iyang pagkahalangkaw. Huli taabo ako sa iya. Bakong arog kang paghiling nin tawo, an paghiling nin Diyos. Ang tawo, hinihiling ang lalawgon. Ang kagurangnan, naghihiling sa puso. Dangan inapod ni Jesus si Abinadab, asin ipinamidbid ki Samuel. Bakong ini ang pinili nin kagurangnan, olay ni Samuel. Ipinamidbid ni Jesse ang sa iyang 7 aking lalaki. Alagad sinabihan siya ni Samuel, dai pinili ning kagurangnan an mga ini. Dangan naghapot, uyan nadigdi ang gabos mong mga aki. Nagsimbag si Jesse, igwa panin saro. An kangudhi sa gabos, nagpasabsab kan mga karnero. Si Samuel nagsabi, padigdiha, dai kita mapuon pagkakan, sagkod na dai pa siya. Pinaapod an aki, asin pinalaog. Bulaw an sa iyang mga mata, marhay ang tindog, asin magayon ang lawog. An kagurangnan nagsabi, ini ang sakong pinili, lahidan mo siya. Kinuha ni Samuel ang sungay na may lana, asin linahidan niya sa atubang kan sa iyang mga tugang ang lalaki. Asin magpuon kan aldaw na ito, si David napano kan espiritu ning kagurangnan. Dangan si Samuel tuminindog asin nagpuli sa Rama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Sa sarong bisyon kaidto, nagtaram ka sa imong mga surugoon. Sa sarong bantog na paralaba, itinao ko an korona. Sarong barubata, an pinaghadi ko sa banwaan. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Linahidan ko siya kanlana nin sakuyang kamahalan. An sakong kamot magdadanay sa iya, an sakong tagyag magpaparigon sa iya. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Masabi siya sako, ika ang sakuyang ama, sakuyang Diyos, gapo na nagliligtas sako. Asin gigibuhon ko siyang panganay, pinakadakula sa mga hade ning kinaaban. Pinili ko si David na sakuyang surugoon. Pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw nin Sabath, si Jesus naglalakaw sa tahaw nin mga trigo, kaibaan sa iyang disipulos. Asin sa paglakaw, nagguguruno sinda nin trigo. Nahiling sinda kan mga Fariseyo, asin naghapot. Ta daw taginigibo kan sa imong disipulos, an pinagbabawal kan tugon kun aldaw nin Sabath. Si Jesus nagsimbag, dainin do nabasa itong ginibo ni David, kan siya asinan sa iyang mga pag-iriba, nagkaipo asin nagutom, naglaog sinda sa harong kan Dios, kan panahon ni Abiatar, puon kan kapadian, asin kinakan ang mga tinapay na atang,
Atang na mga padi sana antugot na magkakan, asin ipinakakan niya sa iyang mga kairiba. Dangan nagsabi pa si Jesus, ang Sabbath, ginibo para sa tawo, bako ang tawo para sa Sabbath. Kaya ang aki nin tawo, may kapangyarihan sa pagbuot kung ano ang magigibo sa aldaw nin Sabbath. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. How do you feel about rules? When you begin to hear about rules in the home, at school, or at work, rules in society, rules in the church, how do you feel about them? Kung minsan, saralak-salak ang pagmati tama nungod sa lay o batas, dahil minsan pagmati ta nakakasakal, pero aram ta, mahalaga na may batas. Ano po? When we have rules, we have laws, they keep order, they protect people. Di ko po malingawan kan pinakainot kong taon sa seminaryo, tinawan kami nin orientation kan mga rules and regulations sa laog kan seminaryo. Saro lang anday ko malingawan sa orientation na ito, sabi kan samuyang padding formator. He said, you keep the rules and the rules will keep you. Pag masinunod-sunod ka, di ka magkakaproblema. Mismo ang batas, susurugon ka dahil masinunod-sunod ka. You keep the rules and the rules will keep you. Pero sagkod sa inpo, sinusunod ang rules. Do we follow the rules to the letter? Absolutely. Tigahapot ko po ini dahil aram ta, sa experience ta, when we are too rigid with our rules, istriktohon, mahigpit, kung minsan nakakapagabat o nakakakulog sa kapwa. There are moments when following the rules can actually cause a burden or harm to people. Example, igwa ngayang clinic na nagsasarado pag alas 5 nin hapon. Nagsasarado na, so nurse, ta 5 o'clock na, biglang may nag-abot po na pasyente, very sick, very ill, garo dai niya nakakayanon ang bilog na banggi, kung dai siya maatindiran nin doktor. Pero ang oras, 5:35 na. Do we follow the rules or do we learn to adjust? Hirak man ka ini, matios siya bilog na banggi, ma-extend lang kita nin kadikit. Or, we can follow the rule and say, sorry po, sagkod sa na kaming 5:30, out mi na po, mauli man kami sa pamilya mi, sa aga na lang, balik na po kamo sa aga. Bahala na din po kamo kung matios kamo ngunya na banggi sa kulog. Or, igwa ngayang sarong estudyante na late sa paglaog sa klase, bawal ang malate sa klase, pwedeng dagitan ng aki to follow the rule, o pwede man hapoton mo na siya, late ka. Baka may valid reason, baad may namamatian ng aki, baad nag-ataman nin magurang sa harong. We're talking about all of this because this is the situation that Jesus finds himself and the disciples here in today's gospel. Sarong aldaw, ang kagurang nandaa, kaibaan sa iyang disipulos, nagraralakaw, nagkagurutom. Asin dahil gutom, so mga naagihan po nindang trigo, tiggugurono ninda. They were picking the heads of the grain and they were eating it along the way. But behold, that day was a Sabbath. Sa batas po kan mga Hudiyo, pag aldaw nin Sabbath, aldaw nin pahingalo. Ngunyan sa panahon ta, igwa kitang Saturday, Sabado sa Espanyol. Ang Sabado po, hali yan sa tataramon na Sabbath.
aldaw nin pahingalo. Kaya sa panahon ta, ang Sabado, aldaw man giraray nin pahingalo. It traces back to its roots in the Bible. As in digdi, kan sarong aldaw na naglalakaw si Jesus, aldaw nin Sabbath, aldaw nin pahingalo, nahiling sinda kan mga Fariseyo. And the Pharisees asked Jesus, sabi ninda, Jesus, natatai ka, asinan mga disipulo mo, nagkakarakan, nagguguruno nin heads of grain, sa aldaw nin Sabbath, bawal baga iyan. You cannot do any work on a Sabbath. You cannot pull your animal. You cannot work in the fields. You can't lift a finger on a Sabbath. Pero nahiling si Jesus kan mga Pariseyo, aha, naggigibo kamo kan bawal. Ano pong sabi ni Jesus? God made Sabbath for man, not man for the Sabbath. Sabi niya, nakatutok kamo, bako sa tawo, bako sa pagkagutom, kundi sa compliance sa batas. In effect, Jesus is telling us that God is above every law, that God is Lord over the Sabbath. Mas halangkaw ang Diyos kesa sa Sabbath. And Jesus is God. And above all the commandments, there is one fundamental law. Igwang pinakahalangkaw, sabi sa Scripture, the highest law is love. Kaya pag hiniling tapuan mga batas ta, maski sa panahon tangon yan, our rules, our laws, are based on love. Halimbawa, kan nakaaging Domingo, nagselebrar kita kan Santo Niño, pinag-ulayan ta ang protection kan mga aki, na bawal ang mga krimen laban sa mga aki. Ang pinaghahalian ka iyan is our love for children. Sa satuyang sosyedad, igwa kitang batas para sa elderly. May discounts for the elderly, may discounts for PWD. Sa inyan hali. Hali sa sosyedad na namumuot sa mga PWD, saka namumuot sa mga may edad. Our rules are based on love. And when they are no longer operating from a place of love, they become burdensome. Habutan ning mga batas na bakong susog sa pagkamuot. Kaya, ini po ang imbitasyon sa satuya. If we know that laws and rules ought to be based on love, kita man dapat kada paghiro, hali sa pagkamuot. Mataram ako, ang tataramon ko ba hali sa pagkamuot? May gigibuhon ako, ang gigibuhon ko ba hali sa pagkamuot? In other words, am I operating out of love, from a place of love? Is everything I do coming from love? Dahil sabi ni Jesus, ang highest law is love. Handa ba akong mag-adjust? Am I ready to compromise? Am I flexible to other people? Because data po sinasabi na maraot ang maging masinunod-sunod sa batas. You know, our Catholic faith is not a religion of blind obedience. Hindi po tayo bulag-bulagan at sumusunod lang na, sabi kaya kan simbahan, arog ka ini kaya sunodon ta na. Sabi po ninda, ang relihiyon tadaa po, relihiyon na ginagamitan nin talino. Hindi pwede ang Katolikong hindi gumagamit ng talino. Tinatalinuhan po ang pananampalatayang ito. In our faith, we demand that we study. We demand that we understand and learn and discern. Tanganing pag minasunod kita, nagsusunod hali sa pagsabot, I don't obey out of blind obedience. I obey out of my own discernment. Yes, the Lord wants us to obey. But He also wants us to grow hearts. Magayon ang matali, pero aanuhon ta po yan kun mayong puso. Magayon po ang masinunod-sunod sa batas, pero aanuhon ta po yan kun matagason man, very rigid, very strict, na mayong espasyo, tanganing makalaog ang compassion, ang kabuutan. Yes, we want justice, but we balance justice
with love. Ipamigdi tapos sa misang ini na makanood kita kandalan ni Jesus to balance justice with charity. Totoo nagsusunod sa batas, pero tattaong mag-adjust sa pangangaipo na yaon sa kampangan. Nahihiling ang tao, bako sana ang compliance sa batas to see people in need. Blessed be Lord God of all creation, for through your goodness we receive the bread we offer, fruit of the earth, and human beings who will become first the bread of life. God of all creation, for through your goodness we receive the wine we offer, fruit of the vine and work of human hands, and we become your spiritual to be accepted by you. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod ng kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, itugot mo sa mo, na maninigong makisumaro kaining mga misteryo, ta sa lambang pagrumdum kaining sakripisyo, nahihimo ang gawe kan pagtubos sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo. Asinan pinadusahan nin katanosan, sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya ang angheles naguumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang dominasyones, nagtatakig ang potestades, ang virtudes kan kalangitan na sinan banal na serafines, buronyog asin maugmang nagsiselebrar. Awot pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo,
maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kabarangan, ipinapangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinakahayan. Sa Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, si San Antonio de Padua, si San Fabian, San Sebastian, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nagkukuyog sa tugon ni Jesus, pamibiuntaan sa iyang pamibi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, nin siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, ngasin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadayaan asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Hinihiling ang halaga kan kapwa, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagaparang, kan mga kasalan kang ginagawa, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagaparang, kan mga kasalan kang ginagawa, Uya si Jesucristo, kagurangnan kan Sabath. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Buhay ngana'y kasangkuran, ika'y tinapay na banal. Binaang para sa mong kabus, ika'y naramdamanan. Itinus sa mong kabus, ilumos
mamibi kita. Kagurangnan, pabulosa an espiritu nin sa imong pagkamuot. Tanganing an mga pinabasog mo sa sarong tinapay na langit nun, gibuhon mong burunyog sa sarong kaimbudan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. We have enthroned the Bible here in our church dahil ang January, iyo po ang National Bible Month. Ngunya na bulan, pinaghihinguwahan ta po na ma-refresh, ma-revive ang pagkamuot ta sa Biblia, sa pag-adal kan, tataramon kan Diyos. This coming Sunday is National Bible Sunday. Iniimbitaran mo po kamo na darahon ang sa indong mga Biblia tanganing mabindisyonan. Bago, luma na Biblia, pwede pong pabindisyonan. Sa gabos na mga misa, puon Sabadong banggi, sagkod bilog na aldaw kan Domingo. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas asin ni San Antonio, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw magin makinuyog-kuyog sa Dios. Salamat sa Diyos.